Stória é u siginti, Pai di nha fidju nunka nu foi namoradu, só nu tivi un rolu, pamodi el e ten si mudjer i si fidju i senpri e dexa-m ben klaru ma e ta ama si mudjer. Nton N ngana-l ma N ta toma ramedi pa N pode ingravida i straga-l ku si mudjer. I grasas a Deus N konsigi ingravida. Kantu N fla-l e ka akredita. Mas dispôs e asumi mininu. Mas nha planu ka da sértu, pamodi N pensaba ma óra ki si mudjer daba kónta, ta largaba el i nu ta fikaba djuntu i kria nos fidju. Mas nau, kel tola la ka da na ku el. Pelu kontráriu, axu ki fika más unidu inda. Mi dja manda si mudjer mensajen txeu bês, nen e ka liga-m. E ta ignora-m sima ki N ka izisti. I pai di nha fidju tanbê nen ka ta fala ku mi, nen nha fidju e ka ta mutu liga. Sô ajuda finansera ki e ta da. Mas fidju di el ku si mudjer e ta pasia, e ta poi na face, mas di meu nau. Pur isu ta da-m más raiba di kel mudjer inda. Nton dja N disidi fase di tudu pa N sipara-s. Nha maior obijetivu gósi é odja-s siparadu. Nen se últimu kusa ki N ta fase na vida. Si krê ka fika ku mi, mas ku kel tola tanbê e ka ta fika. Nton, N krê dikas di kuzê ki N pode fase pa N sipara-s más faxi. Epá, dikas pa bu sipara-s más faxi N ka tene ninhun, mas pa bu sipara di es ódiu ki bu tene i pa bu afasta, N tene milhons. Boas óra, pesoal, nhos é ben-vindu a es kuadru Dizabafu. I oji nu traze es relatu ki tanbê nu nkontra na internet. Sobri es dizabafu, kuzê ki bu ten di fla? Dexa na kumentáriu. Ami, N ta atxa-l ma é mutu fásil di rizolve. Primeramenti, mudjer ki faze es dizabafu, N ta pergunta-l, será ki el ten amor pa se fidju? Dijá se fidju é frutu di un relasionamentu ki el provoka através di un ódiu pa se vontadi, sen konhisimentu du ómi. El faze-l di pripózitu. pa sipara kel kazal, ka si? Dija relasionamentu li dja é eradu, pamodi el dja sabia ma ma omi era konprometidu i ma ten si fidju, ka si? Ten si mudjer i ten si vida, ma mesmu asin el rizolvi aventura i oji el ten dentu del un ódiu ki sipara kel kazal. Mi N ta fla-u, bo ki faze es dizabafu, midjor kuza ku ta faze é avalia bo mé i linpa es ódiu ki bu ten dentu bo, ka simé? Afasta pa un ka ta faze-u ben. Si bu ten amor pa bu fidju, aproveita des amor i bu salva. Pamodi kria ódiu ô tenta sipara un kazal é ka nada bunitu. Tenta faze bu vida, tenta konstrui, indipendentimenti di kel ómi. Kuma kel omi ja é filis i bo bu kre sipara-l si filisidadi. I apart disu, ten otus filisidadi ki tanbe ta diruba, pamodi tanbe ten si familia. Ka si? Uniku kuza ki bu ten ki iziji del é si prizensa ku bu fidju, mas nada. En relason a nhos dos, ka ta da sertu. Dja bu nota ma ka ta da, ka? Nton é fasil rizolvi. Ka éra nen nisisáriu faze kel tipu di dizabafu li pa pidi pesoas opinion di modi ki é pa sipara kel kazal. Axu ki opinion ki bu meste é kel ki N da-u li. Asi, refleti. I bo tanbê ki bu sta ta pasa pa alguns situasons konflitu, tenta rezolve-l di midjór fórma. Ka simé? Bon, alvês nos ki ta kria prubléma i prubléma i ka ta ba txiga na nos, nos ki ta ba infrenta-l. Ka i bo, sima bu odja, bu atitudi na inísiu ka foi kuretu i pur isu oji bu sta ta kume frutu ki bu planta. Ka i bu sabia ma ka ta daba sertu i bu tinha un planu ki ka da sertu pamodi ki bu planu ta dipendeba di un otu algen i óras ki bu planu ta dipende tanbê di otu algen é ka sô di bo. Ka simé? Nton rifleti sobri isu i bu tenta muda es inerjia negativu ki bu tene. I sô sin bu ta ser filís. Di otu fórma, akridita ma bu ta kaba pa perde i kel filisidadi di bu fidju tanbê ka ta izisti. Ka simé? Pamodi bu atenson sta voltadu pa otu. Da bu fidju karinhu, aprosima di el, akridita, asin bu ta ser filís. Bon pesoal, pur oji é tudu. Bu opinion N ta spera na komentáriu. Dja bu sabe, dizabafu é novu kuadru li na kanal. Nu ta promete traze más testus i más dizabafu, ok? Si bu tene tanbê, bu pode envia-nu na privadu. One love.